Buenas tardes amigos, clientes y seguidores de Huelen de Medio Uso. Pues miren, aquí tengo la Sirenita que está en oferta de 2,000 pesos. Fue a la que le saqué los cables. Aquí se ven los cables que se le sacaron. Está en buen estado, funcionando. Pero en este momento estoy haciendo el video porque la estoy programando, ¿sí? Recuerden que aquí tengo el programa de la Zencon Gold. El día de hoy estamos a 23 de mayo del 2023. Y pues les voy a mostrar cómo quedó. Hay una persona que anda atrás de esta sirenita. Pero pues la programación que se le hizo se puede adaptar a cualquier persona, ¿sí? A ver, vamos a poner el HF, el hands free, manos libres. Y aquí se va a manejar de esta manera. Bueno, pues ahí tiene los tonos alternativos. Y trae lo que es el sonido de la costera. Y aquí mismo trae el sonido del Pierre. Ahora como llamadores trae el Wild. Y trae el Horn. Esa es una de las maneras de programación. Ahora voy a programar la segunda forma. A ver, vamos a ver. Ahorita van a ver que aquí va a empezar a cambiar los foquitos. Es porque se va a empezar a programar. Y ya van a ver lo que es la programación de la sirena. Con el white clásico. El yelp clásico. La misma sirena costera, el Pierre y todo igualito. Lo único que va a cambiar es que aquí van a estar los dos sonidos clásicos, el Wild y el Yelp. Aquí ya se apagó el foco y vamos a empezar nuevamente. Y los llamadores son los mismos. Bueno, pues esa es la programación. Si le ponemos el manos libres, los cambios son... Bueno, pues ahí está disponible la sirenita. Todo le está funcionando. Sí, todo le está funcionando. Este es el de 8 segundos. Está bien programadita. Y pues la tengo en oferta. 2,000 pesitos a la persona que quiera. La voy a dejar con esta programación. Sonidos clásicos, el costero, el Pierre. Los dos llamadores, Wild y Pierre. Wild y el Horn. Ahí va a estar a su disposición. Pues ese es el comentario. Mi nombre Alan Cárdenas. Ya saben, este es Huelen de Medio Uso. El teléfono único para hacer negocios es el 983-1010-654. Y nos vemos hasta el próximo video.